Тарих, ил яҙмышы. Өнһөҙ генә тыңла. Ҡурайҙарың һөйләй аһ зарҙарын. Тауҙар йырлай моңон, һағышын. Ана, ниндәй хозур, ниндәй ғорур. Ишетәһеңме? Урал тауышын. Хәйерле кис, йыр-моң һөйөүсе, рухи ҡиммәттәргә тоғро ҡалыусы ҡәҙерле тамашасылар, замандаштар, моңдаштар, рухлы, дәртле баймаҡтар! Алтын көҙҙөң йәмле бер кисендә Баймаҡ ҡалаһының иң күркәм залында һеҙҙе Халыҡ ижады үҙәгенең ижади төркөмө һәм алып барыусылары Сәлимә Усманова, Ғәлинур Хәмитов, Гөлнара Казарбаева ихлас сәләмләй! сәләмләйбеҙ! Удивительный мир творчества, созданный нашими талантливыми людьми, руководителями и вдохновленный вами, наш уважаемый зритель. Творчество не имеет ни времени, ни границ. Так пусть этот мир откроется сегодня на сцене. Дорогие зрители, мы очень рады вас видеть сегодня и желаем, чтобы наш сегодняшний концерт наполнил ваши души патриотизмом, восхищением, героизму и мужеству нашего народа, поднял настроение и дух. Һәр кешенең кендеге береккән, йәне иреккән мәрхәмәтле, ғәзиз төйәге, үҙ ере, үҙ иле бар. Беҙҙең өсөн иң нурлы, иң йырлы моңло ғәзиз төйәк ул Рәсәй, Башҡортостан, Баймаҡ. Туған илебеҙҙең тарихи үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәген йыр-моңдарыбыҙ аша ишетәбеҙ, бейеүҙәребеҙ аша күрәбеҙ. Һәр замандың үҙ тарихы, үҙ ауырлыҡтары. Беҙҙең халыҡ бер ваҡытта ла йыр-моңдарҙан, ижад итеүҙән айырылмаған. Шулай итеп, «Ил яҙмышы беҙҙең ижадта» исемле концертыбыҙҙы башлайбыҙ. Встречайте, на сцене народный ансамбль русской народной песни «Ирандыкские зори» с песней «Синеглазая Россия». Алҡыштарҙы йәлләмәйбеҙ, дуҫтар. Под горою речка, а в дому сердечко, а за лесом поле покатилась в небеса. В небе кружит Россия, соловьиная Россия, ненаглядная земля. Синеглазая Россия, соловьиная Россия, ненаглядная земля. Россия, ненаглядная земля. Народный ансамбль русской народной песни «Иранские зори». Башҡортостан минең изге ерем. Ата-бабам яҡҡан тәү усаҡ. Һин үткәнем минең, һин бөгөнгөм. Киләсәгем балҡып тыуасаҡ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең алдығыҙҙа өр яңы ғына, яңы ғына килгән коллективтарҙың береһе ул да булһа Мирфәйзә вокаль ансамбле етәкселәре Сөмбөл Юлбахтина. Ҡаршы алайыҡтар. Башҡортостан милләте изге ер, Ожмах баҡсаһындай минең ватаным. Хеҙмәт еңемдә ай һәр көнөм, Ер яңы үҙәргә әйҙәй һәр таңым. Ер яңы үҙәргә әйҙәй һәр таңым. Бөйөк илебеҙҙең Башҡортостан, Барлыҡ күктә йырлай һиңә дан. Азатта түгелсәң, халыҡ булғанда, Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Бөйөк илебеҙҙең Башҡортостан, Барлыҡ күктә йырлай һиңә дан. Азатта түгелсәң, халыҡ булғанда, Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Алып урында йылдар аша, Азатлыҡ ҡояшы бында йылмайҙы. Тарих төпкөлөнән ошо көндәргә Мәшһүр Салауаттар бында юлы ҡалды. Мәшһүр Салауаттар бында юлы ҡалды. Бөйөк илебеҙҙең Башҡортостан, Барлыҡ күктә йырлай һиңә дан. Азатта түгелсәң, халыҡ булғанда, Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Бөйөк илебеҙҙең Башҡортостан, Барлыҡ күктә йырлай һиңә дан. Азатта түгелсәң, халыҡ булғанда, Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Халыҡ илендә тупландымыз хеҙмәт, Мирас ала беҙҙең түгел таңдарҙа. Рәсәй менән республикам бик көслө, Быуындарың булһын изге һәм рухлы. Быуындарың булһын изге һәм рухлы. Бөйөк илебеҙҙең Башҡортостан, Барлыҡ күктә йырлай һиңә дан. Азатта түгелсәң, халыҡ булғанда, Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Бөйөк илебеҙҙең Башҡортостан, Барлыҡ күктә йырлай һиңә дан. Азатта түгелсәң, халыҡ булғанда, Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Мәңге ғорур бул һин, Башҡортостан. Мирфәйзә халыҡ Мирфәйзә йыр ансамбле, етәкселеге Сөмбөл Юлбахтина. Илебеҙ яҙмышы ирҙәр ҡулында. Ватаныбыҙҙы яҡлау, һаҡлау кеүек оло бурыс һалынған ир-егеттәрҙең иңенә. Халҡымдың ҡаһарманлығын күреп күптәр таң ҡала. Тыуған иле өсөн сал бөркөттәй атылған баһадирҙарыбыҙ ни генә кисерһә лә, рухын төшөрмәй. Барлыҡ уй-хистәрен, кисерештәрен йырҙарға һала. Сколько живу, сколько читаю историю, не перестаю восхищаться народом, который столько войн выиграл, который выстоял перед грозными армиями каких только захватчиков. Откуда бралась эта сила духа, эта стойкость, это мужество и героизм? А это гены. Это наследственная любовь к свободе и независимости. Это наследственное чувство патриотизма. И вся история нашей Родины, чувство патриотизма отражается в наших песнях и танцах. Хөрмәтле тамашасылар, ҡаршы алығыҙ, һеҙҙең өсөн Сураш ир-егеттәр вокаль ансамбле. Беҙҙең талантлы егеттәрҙе ҡаршы алайыҡ. Тәңреләрҙән уталып, Башҡортостанды яҡлап. Тәңреләрҙән уталып, Башҡортостанды яҡлап. Килде күлен әйтергә, килде илемде һаҡлап. Килде күлен әйтергә, килде илемде һаҡлап. Башҡорттарҙың даланы, даланы, Урал иле булғаны, булғаны. Башҡорттарҙың даланы, Урал иле булғаны. Башҡорттарҙың саяһы, илен һаҡлап торғаны. Башҡорттарҙың саяһы, илен һаҡлап торғаны. Оло тарихы килә тамырҙарында. Тарихы килә тамырҙарында. Шишмәнең терелеүе бөркөп торғандарында. Йән шишмәнең терелеүе бөркөп торғандарында. Салауат рухында, байының үҙе, батырҙар ҡуны ҡулда, Уралдың тыуында. Yaralarımın yolundan Aksakallı senlenir. Yolları yolundan Barsakallı senlenir. Ruhum otur ilimdin, Dıvır günler yemlenir. Ruhum otur ilimdin, Dıvır günler yemlenir. Салауат рухында, байының күлінде, батырлар мұны қолда, Уралдың тыуында. Уралдың тыуында. Хай, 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 хай. Сураш ир-егеттәр вокаль ансамбле. Ирәндек халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Ирәндек бөркөттәре. Йырсыларыбыҙҙың береһен саҡырабыҙ. Республика һәм төбәк-ара йыр бәйгеләре, Оҙон көй республика йыр бәйгеләре лауреаты, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Хәбир Раев. Хәбир Раев. Ҡурайҙа Илнур Аслаев һәм баянда Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Дастан Ҡаралбаев дуҫтар. Концертыбыҙҙы дауам итә беҙҙең йәш йырсы Ғәлинур Хәмитов. Алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ, дуҫтар. Господа офицеры, по натянутым вербам я аккордами веры эту песню пою. Тем, кто, бросив карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляя за Россию. Обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваши сердца под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода посияет, заставляя в унисон звучать сердца. Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах, ваши души хрипят. Что ж вы, братцы, наделали, не смогли уберечь их. И теперь не вечно в глаза нам глядят. Вновь уходят ребята, растворяясь в закатах. Позвала их Россия, так бывало не раз. И опять уходите, может, прямо на небо. И откуда-то сверху прощаете нас. Так куда ж вы уходите? Может, прямо на небо? И откуда-то сверху прощаете нас. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода посияет, заставляя в унисон звучать сердца. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и Отечество до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода посияет, заставляя в унисон звучать сердца. Илнур Халитов. Тарихты уҡыйым да хайран ҡалам. Һуғыш ваҡытындағы ҡатын-ҡыҙҙарҙың батырлығына, түҙемлегенә, кескәй генә иңдәренә тылдағы барлыҡ эштәрҙе башҡарыуҙарына, аттар, үгеҙҙәр егеп, йә иһә тракторға ултырып, тыуған ил өсөн башҡарған эштәренә. Оло батырлыҡ бит был. Гөлнара, ә һин шулай эшләй алырһыңмы? Конечно, ведь в моих генах течет кровь наших предков. Но не хотелось бы снова пролистать еще раз эту историю. Пусть эти эпизоды останутся лишь в наших танцах и песнях. Ҡаршы алығыҙ! Тракторсы ҡыҙ Әминә бейеүе менән сәхнәлә Нурсиә Халикова. Беҙҙең ансамбль бик оҙаҡ йылдар инде ошо сәхнәлә беҙҙең байрамдарыбыҙҙы йәмләй, бөтә тур сараларҙа ҡатнаша. Бына инде 40 йыл башҡорт халыҡ йырҙарын, башҡорт йырҙарын сәхнәгә сығарып, оҫта итеп башҡарып, киләһе быуынға ҡалдырыусы беҙҙең һеҙ барығыҙ ҙа белгән, яратып тыңлаған Ҡомартҡы башҡорт йырҙары халыҡ ансамбле бар. Һәм ул әле лә ижад итә, арымай, талмай үҙҙәренең матур йырҙарын әҙерләп сығара. Әйҙәгеҙ әле, ошондай уҡ матур алҡыштар менән сәхнәбеҙ түренә Ҡомартҡы башҡорт йырҙары халыҡ ансамблен саҡырып сығарайыҡ. Һеҙҙең өсөн башҡорт халыҡ йыры Ерен башҡа. Ҡомартҡы башҡорт халыҡ йырҙары вокаль ансамбле етәксеһе Сөмбөл Юлбаҫҡина. Өмөт тигән нур менән күңелкәйен юатып, Сабыр холоҡло ҡатындар ирен ҡалған оҙатып, Йөрәк итен һыҙлатып, ҡыйғас ҡашлы һылыуҙар ерен ҡалған оҙатып. Сәхнәлә Өйләнде халыҡ бейеүҙәре ансамбле башҡарыуында Беләҙегем, йөҙөгөм бейеүе. Һаҡ ҡалығыҙ, сәхнәлә республика һәм төбәк-ара йыр бәйгеләре лауреаты Сөмбел Юлбахтина һәм халыҡ ижады үҙәгенең инструменталь ансамбле егеттәре. Сөмбел Юлбахтина булды һеңлесе. Һәм беҙҙең дәртле егеттәр баянда Ғәлинур Ҡарасурин, Булат Ҡужәхмәтов, ҡурайҙа Илнур Аслаев булды. Тарих төпкеленә баҡһам, күрәм унда Салауатты. Алдар батыр, батыршалар, ерен һаҡлап, яуға сапты. Батыр, сая булған халҡым, иле менән бергә барған, бирешмәгән, баш эймәгән, рухы ҡорос булып ҡалған. Хөрмәтле ватандаштар, бөгөн беҙгә бөтөн рухты туплап нығыныу һәм берләшеү кәрәк. Ир егеттең борон-борондан яугир булыуында, илде улар яҡламаһа, һаҡламаһа, кем ҡурсаларға тейеш икәнлеген дә аңыбыҙға һеңдереү зарур. Беҙҙең киләсәк көслө, ҡыйыу ир-азаматтар ҡулында. Онотмайыҡ, батырҙарыбыҙҙың, ата-бабаларыбыҙҙың көслө һәм сая рухы беҙҙең ҡанда. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең өсөн генә бөгөн Аманат инструменталь ансамбль башҡарыуында төрлө башҡорт көйҙәренә теҙмә. Ҡаршы алайыҡ та! Хәҙер сәхнәбеҙ түрендә һәүәҫкәр композитор, оҫта йырсыларыбыҙҙың береһе Илдар Абдуллин. Батыр булыу кәрәк, өндәй заман. Беҙҙең илдә бар шундай батырҙар. Күктән ергә ҡолай яуыз дошман. Бөркөт булып оса башҡорттар. Ут сәсрәтеп күктән һөжүм итәм. Ҡанлы яуҙа яна минең Рәсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Ут сәсрәтеп күктән һөжүм итәм. Ҡанлы яуҙа яна минең Рәсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Тыуған илем мине алға көтә. Тыуған йортом ҡалды инде йыраҡ. Еңеү алда, алтын йондоҙ күктә. Ә күкрәктә минең ҡыҙыл байраҡ. Ут сәсрәтеп күктән һөжүм итәм. Ҡанлы яуҙа яна минең Рәсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Ут сәсрәтеп күктән һөжүм итәм. Ҡанлы яуҙа яна минең Рәсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Башҡорт йыры миңә ҡеүәт бирә. Ҡанаттарым ҡанат киткәндә. Ере, һыуы ғорур халҡы өсөн. Батыр яуға бара еңергә. Ут сәсрәтеп күктән һөжүм итәм. Ҡанлы яуҙа яна минең Рәсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Ут сәсрәтеп күктән һөжүм итәм. Ҡанлы яуҙа яна беҙҙең Рәсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Тыныс тормош өсөн утҡа керәм. Еңеү менән ҡайтасаҡмын, әсәй. Илдар Абдуллин. Заман үҙ ағышы менән, тормош үҙ яйы менән. Быйыл тәбиғәт тә үҙ яйына ҡайтты. Һәр миҙгел үҙенең көйөн көйләй. Тәбиғәттә тулы гармония. Тормошобоҙ дауам итә, балалар тыуа, йәштәр ғашиҡ була, шаулап гөрләп туйҙар үтә, эштәр гөрләй. Если каждое утро вы будете просыпаться с мыслью, что сегодня произойдет что-нибудь хорошее, то так оно и будет. Если вы хотите, чтобы жизнь улыбалась вам, подарите ей сначала свое хорошее настроение. А хорошее настроение вам подарит замечательный ансамбль «Ирандыкские зори». Встречайте, народный ансамбль русской народной песни «Ирандыкские зори». Мчались годы вешние, глупые и грешные, были годы юные, кони без удил. Смутные желания, первые свидания, клятвы, обещания я давно забыл. Смутные желания, первые свидания, клятвы, обещания ты давно забыл. А ты не верь словам, слова пустое, найди любовь и сам не Поверь и улыбнись. Так уж все устроено, наживую скроено. Те, кого влюбляется, те не любят нас. Клятвы, обещания, встречи, расставания, пылкие признания, все как в первый раз. Клятвы, обещания, встречи, расставания, пылкие признания, все как в первый раз. А ты не верь словам, слова пустое, найди любовь и за руки держись. Смотри, какое небо голубое, все впереди, поверь и улыбнись. Смотри, какое небо голубое, все впереди, поверь и улыбнись. Доживай, дожевывай, расставания, проводы, доводы, поводы, ссоры без причин. Встретиться и сладится, в жизни все наладится, на лице прибавится парочка морщин. Встретиться и сладится, в жизни все наладится, на лице прибавится парочка морщин. А ты не верь словам, слова пустое, найди любовь и за руки держись.